I have decided to relocate to Newcastle, outside London. Newcastle, one of my customer already find house for me for there. Big house, four bedroom. And she said just 500 pound. 500 pound. Well, na me dey throway money for inside London. Wetin go make me dey throway money, dey pay 2,000 plus for two, three bed for his, wetin concern me concern, well, London. I just say make I inform una say because this life, information na power. I no know say house dey cheap like that for Newcastle. Newcastle no too far now. E no too far from me. E no too far from London, sorry. From Newcastle to London is like, e be like say na, e no even reach, e be like say na 3 hours. House wey the woman dey show me the viewing of the house, e say this house now na 600, but the person say he go agree for 550, but if we stand on 500, the landlord go give us. Up and down house, up and down, up and down for Newcastle, Newcastle for UK. I no understand. I come dey ask this woman say, make e help me come out, video the area, make I look how the area be. The woman come dey tell me say, na area me wan rent, abi na house I wan rent? Wetin concern me concern her area. Now I say the reason I wan know whether na just bushy area or whether houses still dey close there. He say no be bushy area, house still dey, but the difference is that na just white white people na full that area now. You know, like the black people wey dey that area, they're not too much like that. And so, but houses dey close to the house wey she go check for me. Now I come say, I no know whether many people don understand where they call Newcastle. If you know say you know Newcastle, comment section. Una write am. I no know say me, I know all these Birmingham, Liverpool, Manchester, all those one I still no be inside London, na outside London, na UK. I know say, like now, as we get Nigeria, we go see am say Abuja dey there, Lagos dey there, Port Harcourt dey there. So na the capital city na be London. I no, okay, how come? I come ask the woman say, work dey? Ah, the woman say work dey o. Say make I no dey listen to people wey go say work no dey. Work dey, except if I no wan work. I come ask the woman, wetin type of work full there? He say this care work dey there well well, in case I dey look for care work. So since no be student visa I get, no be working visa I take come, no be COS I take dey this country. I get my own document. So na normal document na I get. I fit see work very easy for me. Una dey understand, people wey dey live for inside London, where they go dey throw away money like that for house rent? Eh? I come ask this woman, Africa shop dey? This woman come silent o. This woman come silent. I come dey say, "Hello, hello, madam, you still there?" He say, Africa shop wey dey drive almost 2 hours. They go drive 1 hour plus before they go see Africa shop. Ehen, sometimes they even dey come London, come dey buy Africa shop, come Africa shop, come dey buy Africa food stuff. Because now I come dey tell am say, for that area, people dey like, they do party, they do makeup. He say, oh, people wey dey that area, for them to do makeup, they prefer to face mirror by themselves, use the pancake take rub their face by themselves, because anything party, anything, na only, they no dey pay for makeup. They no, that money, they go calculate am as dollar just high, so they go calculate the money of, they go convert am, say how they go pay money to do makeup. They go convert am with dollar. Una dey understand? So una come say, ah, black church dey there? He say, black church no dey o. Since wey she take enter there now, 2 years now, e get one Catholic church wey dem dey go. One Catholic church. Then they dey go. He say, if I come, she go go show me the place. Ah, I come dey tell am say, I no understand. How many years you wan spend for life? You wan spend 1,000 years? You wan spend 200 years? 200 years no be guarantee. 100 years no be guarantee. Wetin go come make you come go stay for inside that environment? Now I say, madam, even though say that house, they come give me say that man dey pay 1 pound. Ah, all these things wey you just tell me say I no dey see, so I no go go. I no go. I no go. Even though the house rent for London, they come increase am reach 3,000. Tell your neighbor, I am here. Tell your neighbor, I am here. Eh? Inside London now. See am. If you wan go to suya joint, e dey o. You wan go eat suya, suya spot dey there o. Every African restaurant dey, different one, amala joint, different thing. E be like say na Lagos we dey for here. Exactly, na small Lagos na be this. Small Lagos. All the African food, fresh one o. E dey fresh, no be say the one wey don dry. Fresh everything. E dey. If you dey find like snail, e dey. Everything. I no know as I want to explain am. People for here, they don dey use makeup take dey play. Now I say, ah, come carry my handwork, carry am go inside that bush, madam. Now I say, God bless you for your time. I no dey go.